Sranan brada nanga Sranan sisa. Disi na wan boskopu san mi wani tyari kon miti un alamala drape. Ini a Sranan kondre. Mi lobi Sranan. Mi libi 30 yari ini Europa, ma ala yari mi de na Sranan. Mi kon libi wan 5 yari owktu kba ini Sranan. A sani san mi e si psa tide na dei ini Sranan. A tyotu mi ati meki tide mi o kon doro nanga wan boskopu. Want a sani san mi e si e psa ini Sranan kondre srefi. A no taki taki na mi de dya dan mi e koti olo nanga den sortu sani drape. Maar na, ai, goed, goed. Ik neem een video op voor Suriname even. Ja, ja. Voor de politieke situatie in Suriname. Ja. Ah, ja. Na sani dati mi kon fu taki even dyaso. Mi no wani snapu a seisei e luku dan mi ati e brudu. Ma mi e si taki brunsi e seri a heri binnenland. Vooral den brada fu mi nanga den sisa fu mi ini a binnenland. Den bigisma fu unu nyan katibo. Den nyan katibo drape ini a binnenland. Den kibri a binnenland gi unu. We, we, we. De groetjes, de groetjes terug, de groetjes terug. Ai. Den man nyan pina gi unu drape. Gwe libi a busi gi unu alamala, den ingi brada san abi a busi srefi. Bouta kon, a no gi den man niet eens wan handtekening taki den man mag geniet fu wan pisi fu a doti. Dadelijk san mi e si e psa tide bakadina, tide na satra. Tide na satra 8 mei. Nee, tide na satra 7 mei. 7 mei, want tamara na moederdag, na mama dei. Ma tamara na wan dei fu krei. Na mama dei, ma na wan dei fu krei, want san brunsi o du tide bakadina. A o go puru a frow san e go over grontori. A o gi VHP a mandaat dati. Èn VHP, den Hindustani brada fu mi. Mi wroko nanga Hindustani. Mi e libi nanga Hindustani. Mi abi pikin nanga Hindustani. Ma fasi fa den man dati e denki over gron. Mi no e neem den man kwalijk, want altijd den man wroko tranga leki gronman. Ma den man mus teki a heri, vooral a voorzitter fu VHP nownow de. A pikin yongu boi dati, en mma gi mi onderwijs tapu skoro. En mma gi mi onderwijs, lagere school. Bun frow, en p'pa ben de skowtu, Tweede Rijweg den ben libi. Ma a man dati e denki puur. A man dati e denki puur nownow de. Taki, a man dati e denki puur nownow de. Taki a grontori mus kon ini den anu, a mandaat fu kan prati gron. Dan yu o si san o psa, a man dati o teki heri Matawai. Ala den heri binnenland. Den man dati o teki. Dan san o psa, den sma fu binnenland now abi fu bai gron nanga dyari na den man dati. Den sma o mopo tan Nickerie kon, kon seri gron gi den sma fu tapusei. Den sma fu tapusei e redeneri wan sortu redenering taki den na Dyuka. Èn brunsi na Dyuka, dus den poti brunsi drape. Mi e gi den leti tranga drape. Ma efu brunsi no e du noti gi unu, brunsi na soso en saka e furu. Soso en saka e furu. Noti brunsi no e du gi den sma. A man soso en saka e furu. Dan mi e akti misrefi taki sortu warti a abi fu poti brunsi drape ete. Brunsi na strafu a de. Brunsi na strafman. Strafman. Ai, na strafman. Hey, ai, bro. Groetjes aan Paramaribo. Ja, man. Ai. Brunsi na strafman. A sani san brunsi e du nownow de, na fu gudu en saka. Noiti brunsi go na skoro, noiti a wroko. Ma luku a man abi miljoenen. Den man e roof a binnenland. Wan pikin grupu. Wan pikin grupu nomo. A no kan. Mi ati e brudu fu a sani dati. Mi ati e brudu fu a sani dati. Luku o fara wi abi fu kon suku moni ini Europa. Omdat den man broko Sranan. Den wetiman vernietig Sranan. Bouta kon nanga den kornetjes fu en, den man vernietig Sranan go moro fara. Dan now yu e howpu taki wan politiki e kon san o seti Sranan kon. Ma dan yu e si taki Santokhi, Santokhi nanga ala den man fu en drape. Den man e denki raciaal. Den man e denki soso. Den man no e denki kuli. Den man e denki den gelederen. Santokhi kon, a poti en frow. A frow poti en sisa. Poti den pikin. Brunsi kon now, a man e poti den dochter nanga den zoon fu en, nanga den famiri fu en, fu tron ministers nanga teki bun bigi posisi san un no sabi. Te wan plane opo go na loktu, efu yu luku san e psa ini a binnenland. A heri binnenland e kali, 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 kali. A moni no e kon ini a staatskas fu Sranan. A moni no e kon ini a staatskas fu Sranan. Ma blakaman, wan kel ben taki wan sani, blakaman na leki apiapi. Yu sabi toch. Behalve den buskondre brada nanga sisa fu mi, want den man dati ben abi howpu langa. Dus mi no e neem un kwalijk tak' un stem tapu ABOP. Want misrefi ben denki tak' ai, ABOP o du wan bun tori. Ma ala den man, a bigi ede voorzitter fu Tweede Kamer, a bigi ede voorzitter fu DNA. Mi no man kon tapu en nen. Ala den man e denki densrefi. Den man no e denki a volk. San Brensi o du tide bakadina, a sani so abi gevolgen go miti 200 yari moro fara. Want a heri binnenland o tron fu Nickerieman. Srefi Guyana kuli o kon fu seri, yepi seri a binnenland. Dan den blakaman, dan wi o tan krei leki fa den bigisma fu unu ben krei. Slaften. Den wetiman kon, den man fok un op. Den Dyu kon, den fok un op. Ma unsrefi e fok unsrefi op pikinso tu. Nanga ala goede bedoelingen. Want eigenlijk un kon nanga wan bun denki tak' wi o gi ABOP a mandaat fu meki a seti kondre kon. Ma yu e si tak' na soso kaka. Sorry tak' mi taki so fu den pikinwan. Ma na un taal wi e taki. Na soso rotzooi. Èn dati e gi mi sari ini mi ati. Meki tide bakadina mi wani tyari en poti. Luku fara mi ben abi fu gwe libi mi switi kondre fu kon wroko. Fu kon wroko, meki mi moni dya. Wan lo sma ini Sranan e klage. Ma den man no e volg a nyunsu san e psa, den man e taki no. A tori e weri den man ede. Ma efu a tori e weri yu ede, dan yu no e volg, dan yu o dede na film. Luku. Bouta kon. A man meki omeni bigi concessie. A dokter fu Bouta e seri omeni watra dyaso. A watra fu Colakreek. A moni no e go ini staatskas. A frow fu Bouta nanga Bouta srefi tu. Den man abi omeni dyamanti concessie. Ma a Sranan volk no sabi a sani dati srefi tu. Omeni miliyun e go ini den man anu. Santokhi kon sidon. Santokhi na wan echte, fa yu e kari a sani disi, wan echte bloedzuiger, zeg maar. A man na den echte Hindustani fu India. San e denki kaste fasi, dati wani taki den man e denki leki fa Holland ben wani prati unu fosi taki yu na disi, yu na Dyuka, dus yu na a waarde, yu na fotonengre, yu na a waarde. So a de ini India. So a sani e go ini India. Yu na wan bepaalde klasse, yu na a waarde. Èn so Santokhi e denki. Yu sabi, a sani dati e hati mi falek. Mi ati e brudu. Mi ati e brudu bun falek. Meki san mi e taki dya. Èn mi na wan man san e bluf san taki frede sani nanga den sani dati. Want efu a kon fu nyan, mi e nyan unu. Efu mi nyan unu. Efu mi wani go taki of wi o kon bluf, mi e si Bruns e klapu man ini regering. Srananman wani nyan a sani dati. Un no piki a sani dati fu den man. Un no nyan a sani dati fu den man srefsrefi. Yu kan taki tak' mi de farawe. Mi e kon geregeld na Sranan. Yu sabi. Un no frede den sani dati, want grontapu, moro bigiman ben rigeri. Leki Gaddafi. Ma den man papa man. Den man papa den man. Terwijl Gaddafi ati ben de tapu en juiste presi. Noriega, na ben de, den man ben de bigi politicus. San ben du omeni fokop tori. Den man fok den man op. Dus un no meki den man bluf unu. Yu sabi, un no lon kon na strati leki kyesi taki den man e bluf unu taki un no poti wan strafu nanga den sortu sani dati. Te un wani kon opo yusrefi. Un no meki a sani dati psa. Ma un te un e go stem, un go stem bun. Want nownow de san e psa, a kondre seri tide bakadina. Wan frow ben de na tapu a ministerie fu Grondzaken. Èn Brensi wani naki a sma dati puru. Fu gi a man dati aan VHP. Èn VHP, te VHP kon, nownow den kba den man na rovers. Den man o roof a kondre taki den granpikin fu unu san e kon nownow de, nanga den granpikin san o kon baka dati, kon miti baka dati. Dus dati wani taki, in de komende 100 jaar, un no abi futu fu knapu srefsrefi. Èn a eigi binnenland fu unu, pe den bigisma fu unu feti a slavernij, gwe libi gi unu na baka. Omeni regering kon sidon, den Nederland kon sidon, noiti den gi unu wan papira taki a gron na fu unu. Ma wi e tan drape. Den ingi srefi san abi a kondre, noiti den man kisi wan pisi. Bouta kon leki ingi, ai taki, wini den ingi, taki en na ingi. Noiti. Wan yari fosi a gwe den ingi go aksi ete taki yongu, gi unu wan pisi papira meki un sabi taki tanga disi na fu unu. Brensi bigin e wroko gowtu in wan reservaat. Pe eigenlijk na wan nationale reservaat. A man e dyik opo dak opo, dyik opo dak opo. Brensi na wan strafman ini en eigi kondre, a no man seki. Efu a seki go even Albina, den Fransman e teki en tyari go sroto dya. Efu a go even wan ambassade, den strafman, na leki wan yapiyapi, den kuli ben taigi en owktu taki en na wan yapiyapi. En na wan yapiyapi, dan den man ben poti omeni foto ini kranti taki Hanuman nanga den sortu sani dati, dan den man fluiti den kuli dati terug. Ma den kuli a leti. Nownow de Brensi no man seki srefsrefi, dus ala san a o du na meki moni, meki moni, meki moni, a no kan suma wani dede nanga suma wani libi. Ma den man dati no abi geweten. Brensi na wan donman. A abi wan bigi politiek partij, omdat na unu gi en a grani, omdat un abi bribi taki no wan sani kan psa. Èn mi e begrijp unu. Yu sabi toch, efu angri e kiri unu, yu e denki taki kande den man kan du wan sani. Ma san mi e si te nanga now dya, den man no du noti, den man e luku soso den saka. Brensi kon sidon, a poti den pikin fu en, a poti wan brada fu en tapu feifi post. San o psa ini a komende tijd te Sranan bigin e meki moni, want nownow de Sranan kan tron wan kondre, a oli san un abi ini a doti. Pe ala Srananman eigenlijk kan kisi ala mun 250 euro minimaal. Gewoon gratis. Ala mun. A oli sani ini a kondre. Dati fu 200, 300 yari langa. Yu sabi? Ma yu no e si neks. Te den man, te a oli o kon, na wan pikin grupu nomo o geniet fu en. Wi o tyari a nen taki un abi oli, ma neks den Srananman no si. Un no fergiti. Sranan, un no de nanga niet eens 1 miljoen sma tapu a grontapu ete. Pe mi e libi dya, ini a kondre pe mi e libi. Mi libi na Nederland. Drape abi 18 miljoen libisma. 16 miljoen libisma, a kon 17 miljoen, now den man e go a suku fu go 18 miljoen. Ma toch ala mun den man ben gi 400.000 sma, zoiets 500.000, a economie no ben waka. Wan uitkering fu 12.000, 12 barki. Plus te yu e kisi wan oso, den man e recht a man gi en nanga den sani dati. Dan mi no e kari den tra bigi kondre san abi omeni 80 miljoen sma. Dan Sranan, un no abi niet eens 1 miljoen sma. Dan a oli san un feni nownow de. Ala Srananman, ongeacht efu yu e wroko of niet. Belastingvoordelen. Den man mus man saka poti gi ala Srananman. Natuurlijk, pe yu e wroko drape yu mus nyan, ma yu no mus nyan gridi. Ma san den man sa e du, den man sa e nyan bun gridi, dan den man no si moni ete, dan lasi a bigi moni bigin e fadon. Dan san o psa? Dan wan lo man o dede na film. Yu abi wan pikin grupu sma san e gro kon, abi a bigi moni, meki a bigi moni, nyan a moni fu a kondre. Dan yu abi wan bigi grupu san na soso tak, tak, tak. A no kan. A oli san de ini a gron. Afgezien taki den kon Nickerie kuli o kon teki a binnenland, a heri binnenland fu unu over. A oli san de ini a gron, ini a se fu Sranan. Ala Srananman mus man geniet fu en, plus Sranan mus man bespaar someni moni, taki a komende generatie e abi moni fu kan bow a kondre op. Poti bigi projecten kon. Poti bigi bedrijven leki bigi 100 maal moro Staatsolie. Yu sabi? Teki sma kon wroko ini a kondre, want un no de so furu taki un kan. Ma ala Srananman, un mus man libi leki wan koning. Fu a oli san Gado poti drape gi unu. Yu sabi? Dus efu un no man, efu den man no man seti en kon, un naki den man spuru. Èn suma e kon owktu, naki puru. Èn a nyun regering san o kon, efu un naki den man spuru, un sroto ala den man. Ala man san grapteki, mi e yere wan tra keskes kuli de ini a Tweede Kamer, ini a, fa yu e kari a kamer fu Sranan, ini a DNA of weet ik veel. Den kari Toki of Saramaka. A man abi, den man e taki a man abi 150 hectare of 300 hectare, den man abi miljoenen hectare gron. Yu sabi? Dan den man e kosi bla saka saka den portiman, yere a man siksi man e wroko gi en, mi e denki taki, je moet je schamen, man. Je moet je echt schamen. Ai. Je moet je echt schamen. Mi no wani miti den man dati dya na Europa. Srefsrefi. Want den man, mi e yere wan man kon bluf tapu televisie, taki disi dati so, den man wani sroto a man kba. Den man poti wan kowlo don Dyuka drape leki ministerie van skowtu e meki wan lo tyestyes sani, e teki tra man verblijfsvergunning nanga den sortu sani dati. Dan san dati e hati mi, omdat mi e si a heri bigi picture fu hieruit, hè. Mi e volg a politiek fu Sranan. Mi e volg bigi politiek fu heri grontapu. Dus Sranan na pikin tori. Ma mi e volg en. Want mi na Srananman. Mi ati de tapu a juiste presi. Yu sabi. Dan mi e si taki san den tyestyes man sa e meki fu na bepaalde kondre den ben de. Na den man sa no miti wor. Brensi e waka e tapu strati e bari den pikin man sa e roof anga den sortu sani dati. Ma den man na den moro bigi rover. Den man musu teki den man moro strakan. Brensi na moro bigi rover. Nanga ala den politicus san sidon drape. Ai. A man e fuck a kondre op. Go duizenden jaren terug. Weet je wel? O hati mi taki den sma fu a binnenland no abi niks te zeggen moro over a binnenland. Wan regering mus kon sidon san prati ala sani nanga leti. Efu yu si a udu san e gwe, smokkel gwe na kon dya Europa. Europa srefi e klage taki san e psa, yongu. Den man e fuck a Zuid-Amerika op. A no Sranan wawan wat udu betreft, Brazilië, ala den kondre dati, ya. Ma vooral Sranan. Dan no wan fu den moni dati no e go ini a staatkas, no wan man no e pai belasting. Ma den man e plei wakaman gi densrefi. Yu sabi? Den man e plei wakaman gi densrefi, a sani dati e hati mi gevaarlijk leki wan Srananman. Altijd mi hori mi mofo stil, ma tide mi firi taki a sani na wroko mi de. Ma mi denki taki no, mi spiti disi puru, want esde mi volg wan tori tapu Facebook, tapu na a sani fu a politiek fu Sranan. Dan mi yere Gayadin, a man e bari taki ya, den man wani a ministerie fu grontori. Dan den man poti a mama Pan Paulo Dyuka, san den e kari Brunswijk. Dan a man e kon taki ai, mi nanga a frow nanga president taki. Èn efu a frow no seti kon tide, dan mara den man o vergader, dus tide den man o vergader in Mongo. Ze poti a frow onder druk. Efu na Europa dya, dan den man, a mama puru a frow leki minister. Dan a frow e go nanga a zetel, meki a koude regering fadon. Ai. Den man besloten a heri paparas. A heri paparas, efu mi kisi a gelegenheid tron president fu Sranan, besloten ala den mama man san kon vanaf 80. Granoux, ala den man dati san teki omeni gron, gron, gron. Want yu bereken taki efu ini wan politiek partij kon sidon, dan den man e roof e teki gron, gron, gron. San e psa over 100 jaar? San ede meki Europa bigi? San ede meki wi alamala e lon kon na Europa? Omdat den man verbruik den verstand, den man roof unu, den man roof Afrika ook tu, den man roof omeni tra presi, ma den man gebruik den verstand. Ma den mama man san sidon ini a regering fu Sranan, den man e roof a kondre, den man e tyari a moni kon dya Europa kon stort. Yu sabi? Den man e roof a kondre, den man e tyari a moni kon poti dya ini Europa kon stort. Yu sabi toch? Na siki, siki, na yagi den man e yagi unu. Yu sabi, meki drape tron wan paradijs fu soso guduman tan langa. Weet je wel? Dati no kan. A e brudu mi ati. Èn wan lo Srananman, vooral den blaka brada fu mi, den man e gi a boskopu disi go moro fara toch. A sani dati e brudu mi ati. A e brudu mi ati gevaarlijk. Den man e tyari a tori go moro fara, skoro den pikinwan taki un de na ai. Weet je wel? Yu no kan blame den kuli tan langa tu, want blakaman altijd abi a mama fasi disi. A kuli abi en kow, te wroko, te skoro kmopo, den pikin e go yepi den bigisma ini a gron, enzovoorts, enzovoorts. Weet je wel? Altijd sensi mi de na Sranan mi si a sani dati. Yu sabi? Mi de na Sranan, mi abi bigi gron na Sranan. Ma na kisi un kisi a man fu yu lanti tapu wan lespeki fasi. Weet je wel? Un wroko en, mi libi mindri kuli. Mi mama nanga wan tra frow ben de den enigste tu blakaman. Ala nowtu san ben de, den man ben kon gi unu instructie enzovoorts, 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 fa un kan seti kon. Ai, dus mi sabi san na landbouw, mi sabi san na visserij. Ala den sani dati mi sabi. A tori e hati mi gevaarlijk, disi mi taki. Ai. Dus mi mus taki a tori tide. Ma san mi wani taki go moro fara na taki, a regering, efu wan nyun regering sa kon sidon, ala man vanaf 1980 san grabu gudu, san no man sori taki pe den kmopo nanga gudu. Kleed den man uit leki fa Poetin du. Poetin na a president fu Rusland. Di a man kon, den man roof Rusland. Dan wantu fu den man san roof Rusland, wan poti a moni san den man verdien now fu Jens Poetin san abi wan bun denki gi Rusland. Poetin sroto alamala. Suma no man feni. A e seni mafia go kiri den te ini Engeland, wan lo fu den man vlucht go libi a kondre. Yu sabi toch? Ai, den man san abi yesi mu arki. Brunsi no man du noti. Brunsi na soso ya amen. A poti en na ede taki a meki now, want now na ten fu a meki. A e kra ala den pikin fu en kon nanga den granpikin fu en fu den nyan. De rest no e nyan. Luku a bigi watra san fadon na Sranan. A heri binnenland sungu. Boi, mi koiri abra Albina omeni leisi. Noiti Albina sungu, mi ati e brudu taki mi e si Albina sungu. Ma san, fa yu denki a sani e kon? Na a gowtu san den man e wroko illegaal nanga den bon san den man e kapu. Deels den bon rutu e hori a watra tegen. Ma efu den bon kapu kapu zomaar so sondro wan bun denki, ala sani dati e kon taki e kon sungu a heri kondre. Ala den man abi moni, ma no wan fu den man no e taki ai, kon seti disi kon. Bro, sisa, a man e du, te a langa a teki wan wagi, dan a gi wan granman. Yu sabi tok, yu abi wan tra pikin tyesi wan drape, den man e kari a man Bardu, a man dati man seki. Te poku de, a e kon nanga wan gowtu keti of wan gowtu linga, kon sori fu tyari a tra folku ai san abi angri. Taki densrefi kan kon bigi so, yu no man kon bigi so, dati na kaka. Den man na pikinman, den man no si moni ete. Ma den man e rigeri bruya a Sranan folku. A Sranan folku na wan seigi folku. Yu sabi tok, na wan seigi folku. Ma a seigi no e prati, a gudu no e prati nanga leti. Ai. A gudu no e prati nanga leti. Ai. Srananman, a no a eerste leisi san mi kon, san mi kon, mi start now. A no a eerste leisi san mi kon. Mi o tan kon doro. Fu kon bari unu. Tak' un kaka yesi arki bun. Èn un no meki pikinpikin sani tak' un seri un granmama. Want bro, yu si now, now den e seri en granmama. A e red en eigi hachje. Maar tegelijkertijd a e seri en granmama. Bouta srefi tu. Na soso kaka. Soso kaka. Bouta no kon sidon moro. Bouta fu mi sei den man mus sroto en mama, papa fu den sma san a man kiri. Want a e krabu terug, krabu terug. Ma a no leki dya, tapu alamala e butu leki dya tapu a grontapu. Hemel nanga hel no de ini a Bijbel. Hemel nanga hel de dya. Yu sabi? Ai, want Bouta na soso kaka a seti kon. Tak' den man nyan moni, e bai wan tra pikin Dyukawan e bari tak' en na pastor, e pari tu pati drai, tak' Dubai, Dubai. Now a si tak' Bouta o lasi a stri, a lon go na den kowlu kuli now. Gridi tok, gridi. Te den man e taki blakaman na leki tyesi tyesi, wi e begi. Un lobi a kowlu begi. Den man wisi unu nanga a Bijbel, te den kuli e go begi. Te den kuli e go taki den en den man diri nanga den sani. Yu no e ferstan a kaka san den taki. Den man dati no e go begi, den man e go aksi. Ma unu na begi, den wetiman gi unu a Bijbel tak' go begi Gado. Ga bedelen. Ga bidden tot God. Go begi. No begi, aksi. Dati sa a mentaliteit di na kowlu blakaman libi. No wani du noti. Dati a kon seti kon now, den man e join den eigi brada. Weet je wel? A o kon gi unu. A o kon gi unu, mi e firi sari tak' mi e taki so, ma a o kon gi unu. No e bemoei nanga politiek. E daag trawan uit nanga moi krosi nanga dati. Nanga drape, pe wi o bai den moi krosi? Dan wetiman krosi nanga den tratra krosi. Sranan no e meki no wan krosi. Ma constant wi mus denki moro bigi. Denki bigi tak' behoud a kondre gi den granpikin fu unu. Denki bigi. Tak' fa un kan opo wan eigi kowlu gowtu bedrijf fu unsrefi. Fa un kan join a politiek. Fa un kan join tak' Sranan kon de leki fa a mus de, gewoon leki fa a ben de bifo, tak' gewoon wan eerlijk regering. Bana a corruptie uit. Bana a corruptie uit, want te den man e corrupt, corrupt go moro fara. Den pikinwan san no man feni wroko nanga sati, na den man dati den man e kiri, sutu, of poti den man dati, lei un af nanga den boskopu dati. Ini a media. Terwijl bun bigi tori de fu den man poti kon. No wan man, yu e yere politiek, den man e taki over pikinpikin sani, a NDP fractie srefi. Over pikinpikin sani. No wan man no e aksi den man taki sortu deal un meki over a oli. No wan man no e gi oli tori. Di regering bo seti, Brunswijk lon kon, NPS kisi a oli pisi. Baka no time Brunswijk lon kon taki en wani dati. Brunswijk lon kon leki wan mama nanga papa olo kow, a wan de voorzitter fu DNA, nanga a wan de vicepresident. Tak' a go na a bigi skoro. E poti wan sortu sani leki tyesi tyesi tapu en. Den kuli na lafu, den lafu en mama, papa, en san e hati mi. Wan lo koniman de ini ABOP. Dan den man no e verbeter a kowlu voorzitter srefi. Den man no e verbeter a man. Leki den man e go mee nanga a man, ala den man wani nyan. Ma den man, wi e nyan, ma wi e kiri a moro bigi gedeelte fu a binnenland. Dan mi no e taki over foto. Want kande un o kari bari mi taki mi na foto, ma mi na Akudo, meki mi e taki so. Un no e taki over foto. We, mi na wan wereldmens. Mi no e denki ini a kowlu term dati. Mi na wan wereldmens, want mi kon hiri luku grontapu. Mi libi a Amerkan, mi wroko ini Amerkan. Mi libi a Ptata, mi libi a bergi. Mi wroko a bun bigi project, dan mi e si tak' a fasi fa den man seti densrefi kon. Un bigi, unsrefi kan du en tu. Wi abi wan pikin volk. Un na niet eens 1 miljoen libisma. San e psa vandaag de dag? Brunswijk e seni teki omeni Haitian kon, fu te a volgende stem o kon, a verkiezing o kon, a man mus abi sten. Santokhi e seni teki omeni kuli kmopo na Guyana kon, fu te a verkiezing o kon, den man mus abi sten. Dus san e psa tan langa? Tan langa yu abi 3 miljoen sma ini Sranan. Dan Sranan no de niet eens wan half miljoen. Dus den man o wipi a heri kowlu kondre weg. Soso den buitenlanders sa o kon. Soso den buitenlanders sa o kon. Den man politieke stem, den man o teki a heri kondre abra. Dus mi e bari un, un wiki. Un wiki. Ala mi brada nanga sisa fu binnenland. Den du foto tu. Winsi un e du leki un no abi ferstan, kande na ten e kiri unu. Ma un kaka un yesi. Un no go poti un sten gi kaka partij san no e denki positief kon miti den granpikin fu unu. Want unu o libi ete. Ma den granpikin fu unu san no abi wan dyari ete. Den no abi neks ete nanga den wan san mus gebore kon ete. Un o bai a srefi gron san den bigisma fu un dede gwe libi. Un abi fu bai na tra buitenlanders. Buitenlanders un abi fu bai. Want na suma kan nanga wan saka nanga moni o teki a kondre abra. Ma unu kan voorkom dati. Un kan voorkom dati, ya, un mus suku voorkom a sani dati. Un mus suku voorkom a sani dati. Yu sabi? Door fu mobiliseer unsrefi nanga un kaka un yesi. Efu un no man arki nyunsu of den man e gi unu wan lo pori nyunsu, un go tapu internet. Volg san e psa ini a DNA in Sranan. Over san den man e taki. Yu sabi? Un no sribi, un no plei, un no kon plei modoman of sortu den pikinwan san e gro kon taki na moi pata nanga a sani dati, dati na libi. Dati a no libi. Sori den taki wroko wan 5 sensi poti ini eigi saka tapu wan leti fasi. Dati na libi. Yu sabi, un no meki den man kon moksi un, breni un ai nanga gowtu nanga den sortu sani dati. Want yu ben abi bigi kondre san fadon owktu leki wan blokston. San ben e denki taki den de. Amerikan srefi nownow de klari kba, na China den man e leni moni. Dan luku omeni sma Amerika abi. A moni san Sranan abi fanowdu fu hori draaiende. A oli san de ini a gron san o kon. San den man mus puru abra wantu yari. Efu a go ini den man disi san e sidon nownow den anu, un klari. Ala a moni dati o kon na Europa. Efu yu luku fa den man e seti a legre kon nownow de, noiti Amerikan kon na Sranan. Direct den man lon kon, want oli de. Luku fa den man broko Venezuela. Ala den sani dati, a systeem kan tyari wan heri burgeroorlog te a langa, want yu o kisi wan pikin grupu san gridi. Èn den wani plei mafia, yu e si pikin skowtu boi e sutu man zomaar nanga den sortu sani dati. Go a tapusei, go gi en strafman drape. A o tron wan sortu raciaal, want a fasi fa mi si Santokhi e denki, den e denki soso kuli nanga blakaman. Kuli nanga blakaman. Dan a kowlu Brunswijk nanga den trawan, a tra voorzitter fu DNA, e denki owktu racistisch. Mi e kari den sani leki fa den sani de yara. Yu sabi? Leki fa den sani de. Yu sabi? Mi sabi tak' wan lo buskondresma o frede tak' mi e taki Dyuka. Ma na so mi mus taki en fu un kan ferstan, want efu mi taki gewoon den man fu tapusei, dan o meki a o tapu un yesi. Te mi taki Dyuka, dan un alamala o piri un ai taki, san a bala taki dati? We, na dati mi taki. Nanga kuli, no wani meki taki kuli, den wani taki mi taki Hindustani, we, mi e taki kuli, meki den man ferstan owktu. Taki den wan san no e sribi, un wiki. Want unsrefi san no lobi a systeem dati, efu a tron wan burgeroorlog, wi o fuck up un alamala. Èn dati mi no e winsi Sranan dati tu. Maar je ziet, het gebeurt in grotere landen. In moro bigi kondre den sani dati e psa. Minister kon fu gi wan speech, den man seti wan bom poti, heri kowlu sani ontplof. Sranan na wapens. Dus un no denki tak' un gevaarlijk nanga den sortu sani dati. Yu sabi? Bigi bigi Amerikan, yu e si san terrorist du nanga den man. Want no denki tak' te a o tron wan oorlog tak' na man o hori gon go faiti nanga pikin legre fu Sranan. Want mi si tak' Matura seti a legre kon poti now, poti wan Hindustani leki luchtmacht nanga disi dati so. Seti den eigi man fu den poti tak' efu bruya wani psa disi dati so. Ma na guerrilla o psa. Luku san e psa ini Afrika. Srefi sani. Fa den man corrupt drape ini Nigeria. Yu abi omen tra grupu san e kari Boko Haram, den man e go teki heri skoro e roof, e du bigi tori, destabiliseer. Het gaat Suriname niet ten goede komen efu a sani go so. Dus san mi wani kari ala sma op fu a binnenland. Un lusu Brunsi. Un no stem gi a man moro. Un lusu a man. Want a man e fuck a heri binnenland op. Den man e luku den wawan nanga den famiri. Brunsi no skoro. Brunsi abi wan sani dati nanga Bouta feti wan feti, dan a man kon tron wan sortu icoon. Ma a man ede leigi. Efu yu na wan bigi bigi man, dan yu e taki Holland mus teki Sranan over baka. Dan yu ede leigi. Dan na soso kaka de ini yu ede. Den man e si a man leki wan gangster, ma a man no gangster. Omdat a man e waka nanga feifi, siksi lijfwacht. Reagan ben de wan minister, ben de wan president fu Amerika. Toch den man sutu en trowe. Dus un no meki man blef un ini a pikin vakantie pe un waka drape Sranan. Un gebruik un ferstan. Nownow de Santokhi, na omen Hindustani uit Guyana, a man e gi paspoort, Sranan paspoort. Dus omen man e tron Sranan man. Soso gi a verkiezing, soso gi a gudu Sranan. Yu sabi? Brunsi e seni teki omeni Haitian fu gi den man wan Sranan paspoort. Mi na neks tegen Haitian. Un ferstan mi bun, want den man dati na mi blaka brada tu. Mi na neks tegen kuli, want den man dati na mi brada ook tu. Yu ferstan? Ma na a politiek san e feti, yu mus benoem a man, want mi e sidon son leisi mi e luku den man fu NDP na soso kaka den man e taki. NPS na soso kaka. Den Japanese baka soso kaka. Yu sabi tok? Den man no e taki a kern fu a zaak. A kern fu a zaak na taki un poti den man drape, taki den man tyari a kondre kon na wan opo fasi. Ala srefi grontapu den man e nyan. Want dyasrefi Holland te den man e nyan na miljarden, ma a angri no e kiri a volk. Ma efu angri mus kiri a volk, den man e kon dan den man wani blefi ete. Yu sabi tok, a president e kon nanga wan lo mama pedofiel sani tapu a televisie. Yu sabi, want a president na wan mama pedofiel. Yu sabi, a frow fu en e drai a kowlu tiki gi a man. Yu sabi, a man no abi pikin, sensi a pikin a 12 yari. Dan now a sma tron bigisma na tra sisa fu a man na Ingrisman. A man e kon leki wan kowlu bigi bere sani tapu a televisie, sani sani. Taki ai verdedig. Dan wan lo kaka, dan oppositie sidon dan den man e swari a sani dati. Brunsi kon, a wisi a man fu NPS. Den man NPS ben kisi Staatsolie. Èn disi a man fu en na wan nen, a tyari a kel go na tapusei. Ala man kan si en, taki sani, a man trowe watra gi a kel, den bigisma kon trowe watra tapu a man ede. A man ede drai 100%. A trawan fu NPS, a trawan dame. A sma srefi no man seki. Yu sabi, wan boskopu mi wani seni go na gi a man fu ABOP, fa den kari a man si, san de tegen bepaalde sani. Belfort. Luku bun. No poti dringi zomaar èn no nyan. Te yu e nyan nanga didibri, nyan nanga langa forku. Luku bun nanga den man. Luku bun nanga den man. No teki no wan dringi na no wan man. Want den man sa e wisi. No teki dringi, no libi dringi efu yu, no teki no wan dringi efu yu e go na wan friyari oso, waka nanga yu eigi batra watra. Want Sranan abi den man leki yu fanowdu. Yu sabi, yu no de gebonden na wan partij, yu de gebonden na a kondre srefi, taki yu wani tyari a kondre kon hei natuurlijk. Ai, want wan lo fu unu e volg yu ini Europa dyaso. Weet je wel? Nanga ook tu ini a Sranan kondre ook tu. Un no sani sani tumsi, moksi moksi tumsi. Weet je wel, mi e si den man e bluf densrefi nanga grongron. Tra man abi 3000 hectare gron, enzovoorts, enzovoorts. Tra man abi 3 miljoen concessies. Weet je wel, ma no wan moni no e kon ini a staatskas. Den bereken te den Ingri, te den wetiman o kon diki a oli puru. Want a oli na fu den wetiman nownow de kba. Weet je wel. Sranan next door, Sranan abi den man sa e krei nomo taki Bouta pori kondre, disi dati so. A sani dati e irriteri mi ook tu. Want efu yu sabi taki yu o go yuru wan oso, yu o go ini wan oso. Dan ala den kapaiman mus de fu yu, yu mus man tyari a oso waka. A no fu yu e kon krei nomo taki disi dati so, dan yu de nanga wan fucking rattenplan. Weet je wel? Ai, mi taki a sani disi so, ma na wan agressief boi, want yu si fa mi fesi moi. Ma na wan agressief boi, ma a man e hati mi, want dati mi na politiek. Èn politiek na mi. Mi no de nanga kerki, kerki, kerki sani. Want mi na Afrikan. Mi rutu na Afrikan. Mi no de nanga kerki, kerki, taki den man taki teki wan buku go begi. Weet je wel? 99% fu den man san e volg a Bijbel na blakaman. Mi no de nanga a sani dati. Mi e go na mi rutu. Dus un excuse mi nanga a pisi dati. Maar om niet af te wijken van het verhaal. Un opo un yesi arki san e psa ini a kondre. Un opo un ai. Un no meki man, a no ala sani san e brenki na gowtu. Un no meki man kon kori unu. Brunsi no man seki, a no man go na wan sei. Dus a man o du ala sani ini a kondre fu kan tan behoud. Yu sabi, ma mi e si den man dati, mi hoop taki den man dati beland dyaso ini wan cel, wan strafoso dyaso. Dan den man sori den man taki san na libi. Den man e vernietig a heri kondre, a heri binnenland den man e vernietig. Weet je wel? Un no mus luku taki na di na buskondre na, dan na dati. Mi ben breiti taki den man poti a man. Ma a fasi fa mi si den man kon ini a arena, na direct greedy. Yu sabi toch? En al geef je een aap een gouden ring, het is en blijft een aap. Ai. Mi taki furu fu tide. Ma a kulu na taki san mi wani taki eigenlijk, san mi ben wani, a boskopu na taki, un wiki Srananman, un no sribi. Di mi gro kon ini Sranan, mi tan nanga mi 30ste yari ini Sranan. Altijd mi libi switi. Winsi un ben de onder den wetiman, ma mi gro kon ini a ten dati. Mi meki onafhankelijkheid mee, mi meki revolutie mee, weet je wel. En A moro bun sani fu wan sma na taki yu kon op gi yusrefi. Mi ben de ondro den wetiman, mi no ben abi ferstan, ben de pikinman. Ma mi sabi taki ala dei patu ben de na faya. Weet je wel? Now a grontapu e drai tra fasi. Ala libisma, Sranan abi a capaciteit dati. Mus man abi wan eigi gron. Luku, luku, luku Saudi Arabia. 90 miljoen sma e tan drape. Hè? 1 miljoen sma na echte Saudise. Alamala na prins nanga prinse. Omdat ala oli e go na a 1 miljoen sma dati. Ala sma san na echte Saudi. Ala tra sma fu a 80 miljoen san drape. Na soso buitenlanders, den man mag kon wroko. Ma den man e kon in contract taki den man e kisi wan deel fu a oli of uitkering nanga den sani dati. Ma Sranan, san den man e seti kon nownow de, na wan sortu strei. Na wan sortu strei. Brunsi e seti Haitianen kon. Mi na neks tegen Haitian yere, want mi o bigin e taki a sani ete wan leisi. Den Haitian sorgu taki unu kon de frei. Den Haitian na den eerste blakaman tapu heri grontapu. Hè? Slaaf ten. San fon den wetiman puru. Hè? San fon den wetiman puru. Haiti ben de a eerste kondre san kon frei, san frei densrefi. Èn dati mi abi lespeki fu. Haiti pai a tol te nanga now, den man e pai den Fransman ete. Want den man skopu ala den Fransman, ben de wan belediging gi den Fransman. Ethiopië na enigste kondre in heel Afrika san nooit wordt gekoloniseerd of tron slafu tu. Un no fergiti a sani, want de geschiedenis dati unu, den man e gi unu na skoro. Hè? Di den wetiman kon fu teki heri Afrika, di den kon fu na Ethiopië, a kel san ben sidon drape leki leider, a man ben seti den sma fu den kon kba nanga gon, san den wetiman e kon teki unu. A technologie no ben de so fara. Ma a man ben verzamel den gon fu en kba, seti en militaire kringen kba. Den man meki dri poging. Ala dri poging a wipi den man. Dati meki Ethiopië na enigste kondre ini a heri Afrikaanse continent san nooit, nooit wan Ethiopië tron slaaf of tron wan kolonie of so. Hè? Haiti a srefi, Haiti na de eerste man, de eerste Afrikaan san mopo Afrika kon. Tapu a continent Amerika nanga Zuid-Amerika. San frei densrefi binnen no time. Dan den man dati tyari en waka go bevrijd ala den tra Afrikanen. Hè? San den man e kari vandaag de dag, den man e kari den man in Frans, den man e kari den man een weggelopen varkens of fa den man e kari a sani, den man e kari den man een busmeti, weet je wel? Hè? Busmeti in het Frans, den man e kari in Franse taal. Weet je wel? Ma den man na den eerste man san kon na den kondre leki Sranan, Guyana, nanga ala den tra tra kondre pe blakaman ben de. Fu sori den man taki, efu yu wani frei, un kon na Haiti. En Haiti ben je vrij. Dus den Haitianen, efu yu sabi a pisi geschiedenis dati den blakaman, dan yu mus sabi taki den man dati na voorouders, unu, we deel wan sortu voorouders nanga den man, ma den eerste sma san poti unu. Den Europeanen e kari den man Marrons, Marrons, Marrons wani taki busmeti. Hè? Omdat den man feti fon den man puru den go na den anu. Binnen no time. In 1804, vergeet dat jaartal niet. 1804, den man frei densrefi. Eigenlijk slavernij ben klari kba, dan Napoleon nanga den Engelsen voer en in baka in 1802. Hè? Dan 1804, den man disi bevrijd densrefi fu a sani dati. Weet je wel? Den man disi bevrijd densrefi puru fu a sani dati. En dan den man kon fri. Weet je wel? Dus zodoende. Dus ja. San mi wani taki nanga a pisi disi, taki mi no abi neks tegen de Haitianen. Maar a no kan taki wi e sidon in Sranan nanga niet eens 1 miljoen libisma. Dan dadelijk yu o kisi 5 miljoen libisma. Dan a pikin moni san wi alamala kan gebruiki bun gi unsrefi. Ala sma kan kisi wan uitkering, suma no e wroko. No wan sma no abi fu nyan pina moro. Hè? Dan yu e si taki tu kawle tyesityesi. Den man e suku fu poti en kon so. En Bouta srefi ben bigin nanga a sortu tyesityesi sani dati. E prati paspoort. A son fu Bouta, a no so bun taki den man panpan Amerikaans roto den. Want den man e denki taki den man de onschenkbaar. Hè? Ma den pikin fu unu wan mag nyan strafu, den man niet. Hè? Sranan wan yongu ploeg mus opo san e bewapen densrefi. Efu yu si san e psa nownow de Sranan. Wan pikin grupu mag go na schietschool fu te dadelijk Santokhi teki a kondre abra, fu e sutu sutu blakaman kiri. So fara mi e si den tori disi. Omdat yu e si a tori disi e psa tapu omen sei a grontapu. Weet je wel? Den Srananman sa e prei wako nanga den so sani dati, den man no e opo den ai leisi. Te yu a wako ini masin, ala den sani dati tu. Taki san e kon teki unu abra omeni yari so. Weet je wel, un mu opo iti wan sortu achterstallige wijk kba, den wetiman hori un a baka. Dan Bouta kon nanga sortu politiek, kon nanga krin denki, ma soso kaba, fok un op baka. Dan yu abi wan heri generatie san e kon bun opgefokt. Den man san no e sribi, den Hindustani sabi taki den mus kori den pikin fu den te na ten, èn den man dati e teki. Want den man dati no nyan a slaften san unu bigisma fu un nyan. Dus den man sa e teki, èn den man e si taki India na wan bigi kondre. Nanga omeni koni knowledge, te yu man waka dya ini Europa, yu luku pe dresi e meki. Na Hindustani e meki den moro bun dresi. Den bigi wet, dyaso den bigi farmaceutische bedrijven. Na omeni sma ini India e kon wroko gi den man dyaso, want den man dati koni. Den man e skori den pikin fu den bun. Unsrefi tu leki blakaman, un fu tan skori den pikin fu un bun. Ma eigenlijk na wan taak fu a regering fu du den sani dati. A no fu tyari prati. Weet je wel? Bouta ben abi den moi pratjesman di a kisi a kolenschroot ini en anu fu drai a kondre. Kon un taki grontapu ben boycott a man. Ma a ben abi omeni mogelijkheden fu wroko nanga krin, taki vandaag de dag a ben tan sidon ete. Den man tan verrijk densrefi, hè? Wan zoon fu Bouta e plei gangster, e go roof sma drape, a man e gi den man dati gratie. Weet je wel? Ma den tra strafman mag tan sidon. Weet je wel? A man gi a man gratie, omeni leisi, ma toch te winsi gi wan yapyapi wan gowtu keti. A e tan wan kowlu yapyapi. Want toch a boi nanga srefi takru maniri, a man e tan roof, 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 ete tan anga wan man sidon. Weet je wel? A no kan. A no kan, un no wani si Sranan so, un wani si Sranan kon positief. Yu sabi? A kondre kon prati baka leki fa den wetiman ben prati unu taki yu na Dyuka, yu na fotonengre, yu na kuli, yu na Yapanesi, ala sma de ini en eigi kontren. No, un fu tron wan kofu. Moni no kan verdeel unu. Efu yu si te den man e taki ini a Tweede Kamer, ini a parlement fu Sranan. Hè? Marinus Bee, leki wan mapa man na sidon kowlu bigi ede. Yu sabi, a man no e verbeter, dan den man e bari taki kader fu ABOP, dan den man no e sori Brunsi taki san e psa. A enigste man san e suku fu sori a man na Tigri Barba, ma fa Brunsi gridi èn a dono mapa, a no man si taki a o nyan tide, nanga den pikin fu a o nyan tide, nanga kande den granpikin fu en, ma den pikin san e kon baka dati. Te VHP teki a kondre abra moni san den man roof kon na wan. Na ka, want na miljarden den man o abi. Den miljoenen, miljoenen san a abi, a o de pikinpikin sani. A o kaba. Wan man mus kon sidon san o dresi ala den man disi, dati na san mi e howpu. Ai, a e hati mi, a e sidon dipi ini mi. Ai, a e sidon dipi ini mi, omdat mi e si fa Sranan e verwater, nanga a o kaba soso. Weet je wel? Den buskondresma fu tapusei, un no feni a wortu fu Dyuka wan ogri wortu taki mi taki Dyuka. Ma mi tyari lespeki gi a kulturu. Weet je wel? Ma mi mus taki en so fu kan irriteri bepaalde sma fu den kan kaka den yesi arki a boskopu san mi wani taki. Dati na psychologisch. Hè? Want eigenlijk Dyuka, fu taki en krin, na fotonengre na Dyuka. Want den buskondresma, den ben lon gwe go libi den slafu. Go libi den pranasi fu den slafu, fu den slavenmeesters. Dan den bigisma fu mi ben tan wroko gi den sma, dus dan den bigisma fu den buskondresma ben kon kari unu. Kon gwe libi a, sorry. Gwe libi a kaka fu den Dyu, no tyari a kaka fu den Dyu tapu yu ede. Dus den sma ben bari taigi den sma fu unu, Dyuka, kon, kon, den ben kon fu yepi unu. Leki fa den Ingi yepi den bigisma fu unu tu. Ma dati na wan tra stori, dati na den tori disi fu o gi te a kondre bigin e drai switi baka. Hè? Ai, ma disi na san mi ben wani taki tide. Eigenlijk mi wani wiki unu ini Sranan, taki un no sribi. Un no teki blad fosi un mofo, èn un no meki no wan man kon plei een dictateur gi unu. Hè? Leki fa Bouta ben tapu en gi omeni man, kiri omeni sma, kiri Horop, kiri omeni sma. Weet je wel? Kiri en eigi brada Horop. Weet je wel? Dati a sani kon fu yu dede. Efu yu de wan soldier, yu mus daai leki wan soldier. Dan yu e trek terug. Den man o sroto yu map, den man o sroto a man tu. Den man mus sroto a man. Weet je wel? Yu kon teki kondre now, dan neks yu no seti kon bun. Dan wan lo tyesi tyesi sani. Tra man e kon teki kondre now, yu wani roof zetel nanga den so sani. Den man kon sidon now, a srefi plaatje e go nanga langa. A e irriteri mi leki wan Srananman. A e irriteri mi. Yu sabi? Dan te man wani taki now ini Sranan, wi wani tapu den man mofo. Un no meki krapu, yara man. Sranan na wan pikin kondre. Ma efu Srananman si taki san e psa ini dorosei kondre, Den man sutu un alamala, man panpan, un no wani poti a kondre kon na bun fasi. Dati Srananman mus du. Den man tron terrorist. Te wan vergadering de na wan presi, wan sluipschutters de na wan presi, ben e sutu unu kiri. Dan wi o si taki un abi lespeki a Sranan volk. Dati musu psa. Mi e si taki den man poti, ma, ai, Linden, luister, David. Linden, je hoeft niet meer tussenkomen, hè. Die mannen zijn net gedaan met hun werk. Dankjewel, David. Dankjewel. Ai. Alsjeblieft, man. Dankjewel. Ai. Dus un de a yara. Want omeni Srananman angri e kiri. Den man wani wroko eerlijk fu kon na den moni. Efu bigi bereman e sidon drape nanga den man e bluf, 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 bluf. Den man o taki ini a parlement, den man e bari deun aan de overkant. Echt racistisch. Un sutu racistische taal e mopo uit de politieke partij in Sranan. Mi e denki, waar gaat het met dit land? Hoe moet het verder? Den man kiri, kiri unu, san e denki tak' un o kon prei politicus sani sani, dan wi e hori a volk voor de gek. Want solanga yu de a Europa, solanga yu ibi yu e go ini mi brede, dan wil ik niks van je hebben, man. Wil ik niks van je hebben, mi no kan kon begi begi yu. Yu sabi, mus kon begi. Taki sani of yu bari taki ai, den man e wroko gi mi nanga den. No. Ala Srananman kan de guduman tapu a heri planeet. Sranan na a enigste kondre nanga so weinig bewoners, zoveel grondstoffen, maar niet eens 1% van het bevolking e geniet fu ala. 90% fu a bevolking e geniet fu noti. Luku fa wan lo fu unu ben abi fu lon kon na Europa. Onafhankelijkheid ben kon, wan lo Hindustani lon kon na Europa. Lashman nanga Aaron. Oké. Baka dati, Bouta kon, wan lo sma lon kon na Europa. Want den man vertrouwen no de. A dyesi leki a sani e kon, wantu sma kmopo a Europa go baka. A dyesi leki a economie bo kon baka, den kon baka, den man e si tak' na soso kaka. Dan na yow yu e poti a heri Sranan volk. San e psa now, den man e puru omen kuli kmopo na Guyana kon. Soso fu kan stem, den man e gi den man a Sranan paspoort leki watra nownow de. Ma a Sranan volk e sribi, den man e si den tori dati. Weet je wel? Dan te verkiezingen kon, winsi yu mobiliseer ala den Srananman poti kon na wan. Fu go tapu wan partij. A no sari fu yu na verkiezing, want we zijn nog niet eens met een miljoen. Den man e gi 5 miljoen sma Sranan paspoort. Un opo un ai. Wan frow sidon nownow de na van grondzaken. Brunsi leki minister, leki president. Te yu na president, yu no mag teki belangen. Yu sabi, derde belangen nanga den sortu sani dati. Brunsi go teki omen gron, omen concessie fu wroko gowtu. 3 miljoen hectare. Wetiman kon onderzoek, feni a fowtu, feni pe a man poti fowtu vorige, pas verkiezing ben, a man ben de president, minister-president. Na so yu abi omen tra sma san yu no e sabi ini a politiek. San nyan omen tori, Marinus Bee nanga ala den man dati. Weet je wel? Dati te den man a no politicus moro, den man e bai ai de na don, den pikin fu den man dati e kon tron don, dan no wan man san wroko tranga. In Sranan no e abi den capaciteit dati. Dan den sma dati e wani spiti na yu tapu. Weet je wel? Dat moet niet kunnen, want na un poti den man drape. Di Bouta ben wani furu den zetel fu den man disi na Nis. Wan pikin weti redi boi. Mi pisi a boi dati puru omen leisi. A man lon kon na wan granpikin fu Bouta. Mi luku a boi tapu, luku wan sani dya. Tak' korigeri, tak' e wani go na en sei sani, mi e denki luku wan tra sani dya. A wan sani fasi na Amerika. Want den man e denki tak' den de untouchable. Wel, Sarkozy ben de president fu Frankrijk, bigi kondre. Frankrijk na derde bigi makti. Den sroto en mama p'pa vandaag de dag. A du wan corrupt tori. Chirac ben de bigi president. Fosi a ben tron president, a ben de Franse president, hè? A abi omen kolonie. Fosi a ben tron president, a ben du wan corruptie sani. Di a no president, a tan president 16 yari, di a no ben de president moro. Den sroto en mama p'pa, nownow de a dede. Yu abi omen bigi bigi man. Dus ala man, niemand is untouchable. We weten geen van allen pe Sranan, pe libisma kmopo kon. Ma no wan sma no de untouchable en niks is voor eeuwig. Ma efu wi libi, kon libi in vrede nanga makandra. Kon libi nanga lobi nanga makandra. Yu mag nyan, ma yu no mus nyan gridi. Un du wan sani na economie fu Sranan. Te Sranan saki san moni, un poti den bigi bedrijf san de fanowdu. Sranan e importeer, neks Sranan e exporteer. Un bai sani leki un e, leki un e siki now, ede machine poti san den wetiman abi dya srefi tu, e pran aardappel, nanga omen tra industrie san un kan seti kon, dati un kan tron wan tan bigi economie, dus nanga olimoni. Ma nee, a fasi fa a sani e go nownow de kba. A oli no bigin e mopo echte, echte kon ete. Dan den man bigin e du leki agu. Dan lasi tan a moni bigin e kon. Dan na oorlog toch. A oorlog. Want krin mi e taigi yu, efu mi ben libi ini Sranan, a bo de oorlog. Mi bo de wan, kon na gi den tori dati. Ai, a bo tron oorlog. Yu no kan sidon dan den man e spiti nomo na yu tapu. San, wat heeft Suriname nog meer? Suriname is een vredelevende land. Ma a fasi fa a e go nownow de, a e go baka terug na a ten fu den wetiman di den man ben e prati unu taki Sranan, blakaman drape, Hindustani drape, Yapanesi so, ini wan uku taki un ben feti nanga unsrefi, mi meki mi baka taki VHP, NPS, mi de pikinman, eh? Èn mi meki mi baka, ai, mi meki mi baka taki den man, yu no man go ini wan Hindustani birti, den man e fon yu. Den Hindustani no man kon ini blakaman birti, den man e fon yu. Yapanesi no man go ini a birti fu blakaman, den man e fon yu. Efu yu plei voetbal, a ben de soso haat. Haatzaaierij. En dat zie ik terug in de hele politiek van nu. De hele politiek van nu zie ik dat terugkomen. En mensen die dat niet weten, die na 80 geboren zijn, die hebben geen kennis van, want dat is koro, je moet die dingen aan de lijve meemaken. Maar den man san sidon leki Brunsi, nanga Santokhi, Santokhi mus sabi a sani dati. A man libi a Europa, a si taki fa a kan de kon, taki un de wan. Dan a man e du leki wan man, leki, sabi toch, dan a man e denki taki luku wan sani dya, man. Luku wan sani dya. Ai, dus brada nanga sisa ini Sranan, bakarakondre, switi-kondre fu Sranan. Un opo un ai, ala man san o si a video disi, un deel en go moro fara. Un deel en go, eh? Un opo un ai, un no sribi. Un no sribi, eh? Moksi kon na wan, want efu un no man teki a kondre abra now, un no man teki en noiti moro abra. Want san Santokhi e du nownow de nanga den Hindustani san e mopo na Guyana, Guyana heeft meer dan 4 miljoen mensen. Den man e seni teki omeni sma kon, yu sabi toch? Fu den man kan abi a stemrecht. Gi den man Sranan paspoort, taki te stemrecht o kon, den man kisi stemrecht te verkiezing o kon. Dan ala den Hindustani dati, want Guyana heeft meer Hindustanen dan zwarte mensen, hè? Al die andere eilanden, enzovoorts, hebben veel Hindustanen. En Guyana is de grootste, wat van Engeland. En India was een kolonie van Engeland. India heeft meer dan 1 miljard mensen. En Engeland heeft heel veel Hindustanen gebracht naar Guyana. Suriname was ook van Engeland. Kleine geschiedenis even, hè. Suriname was ook van Engeland. Frans-Guyana was ook van Engeland en Guyana. Suriname is in Nederlands handen gekomen omdat New York was van Nederland en Engeland had Amerika met 50 staten of 51 staten. Toen hebben ze een afspraak gemaakt. Nederland zegt: "Nou, als ik jou New York geef, geef me dan een van die Guyana's van jou." Toen hebben ze gezegd: "Neem Suriname maar." Zo is dat gegaan, hè? Engeland had India en China. Zijn de twee grootste landen op deze aardbol. India en China. En ze hebben heel veel Hindustanen daar naartoe gebracht. Hè? Het is een wonder dat ze niet zoveel Chinezen daar gebracht hebben, maar Hindustanen. Dus Guyana tyari Hindustani. Hè? Het is geen vies woord, maar het is de geschiedenis, de reality. En Santokhi e meki omeni Hindustani kon, nownow den yere soso fu den Haitian, omdat na blakaman, èn no sabi blakaman, no wan sei fu grontapu den man no lobi unu, omdat Afrika, daar is het leven begonnen. De geschiedenis dat blakaman e kisi, maar den man e sori unu, den man e wasi un ai ini Sranan nanga soso moi pata, moi empi nanga, dat is niet het leven. Het leven is meer dan dat, hè? Maar een geschiedenis, den man no lobi unu, hè? A libi bigin in Afrika, zegt men, waar de zon vandaan komt. Hè? En yu si heri grontapu den man e plunder Afrika te nanga di den man. Afrika na mama. Wan mama, yu no man broko wan mama. Na leki fa wan frow na fadon. Wan frow na fadon. Uma na fadon. Wan mama ook tu na fadon. Yu sabi, dat is Afrika. Weet je wel? En dan ben ik nou, je mag denken dat ik racistisch ben, maar na mi kulturu. Egypte, de piramide, na blakaman meki den. Unu ben de ruler fu grontapu. Ma sensi den tra man teki over, noiti moro un kon. Ma un abi wan natuurlijke sani san den man e kari Gado ini unu. Weet je wel, den wetiman kon wisi wan lo fu unu nanga Bijbel. Tak' wan lo blakaman nownow de na Bijbel, Bijbel. Ma efu yu go suku moro fara, dan yu e si tak' na blakaman na a rutu fu grontapu. Maar goed. Mi o taki un odi. Wroko mi de, wroko krosi mi weri. Mi o go na mi oso now. Weet je wel? Mi hoop tak' Sranan yere a boskopu disi bun. Èn den man du wan sani nanga a boskopu disi. Ai. Blak, lobi gi heri Sranan kondre. Maakt niet uit wat voor bevolkingsgroep je bent. Lobi gi Sranan kondre. Mi gro kon ini Sranan. Ini wan ten pe ala sani ben de lobi. Winsi Nederland ben suku fu prati unu. Maar persoonlijk heb ik nooit problemen gehad in mijn persoonlijke leven met racistische opmerkingen in Suriname zelf. In Europa na wan tra verhaal. Want yu sabi tak' heri Europa, den wetiman san de Amerika na Europeanen go drape. Den man dati verover heri grontapu èn den man na den enigste man san trowe atoombommen tapu grontapu. Dus het is een ander verhaal, hè? Maar in Suriname heb ik mezelf nooit gediscrimineerd gevoeld. Maar wat ik vandaag de dag zie, als het zo doorgaat, gaan we het in de toekomst moeilijk hebben met elkaar samen te leven. Ah, ik ga dat sluiten zo. Groetjes aan heel alle mensen daar.